Cascate i tassi, perché ho appena finito di registrare i partipenic, e stavo facendo i tassi dei partipenic, quindi ho sbagliato, sono cascata da sola Ma scusate, siete tutti giù? Sì, allora Stef tu non hai capito cosa ho fatto, io pensavo di essere rosso, ma mi sono sempre rosso, ho guardato il rosso, in realtà sono il giallo Sì, ho capito raga, ma mi avete lasciato qui contro questi barboni, che mi hanno guardato giù Dagli una testata, Marco, una testata No, no, no ragazzi, ma io ho dimenticato tutti i tassi eh Cos'è far Nang System? Stefo resisti, non far vincere Raga, è una sfida che resiste di più, però questo c'è la cresta, questo è Tamarro No, questo è forte, è punk Stef, questo ti distrugge solo con lo sguardo Sì, ma io vedo tutto così, esatto Ragazzi, Stefo, bravo Sì, lo so, lo so Bravo, Stef Bravo, sei un bravo giocatore Allora, lui è ancora appeso? Però poi cade, guarda, ho visto un cambio di quadratura perché sta cadendo Ragazzi, che inquadratura abbiamo? No, è entrato anche lui Sta entrando anche lui nell'altro camion No, è entrato E ora? Eh, siete tutti e due in un container Aspetta, però Sto cercando di prenderti, guardatelo raga Lui è molto coraggioso Guardalo che sta facendo raga, ma è fortissimo raga Non pro, raga Secondo me se ne pentirà, secondo me se ne pente Non pro Ma non gli fanno male le braccia Ma guardate cosa sta facendo, fa paura È un camaleonte, è un gecko Sono un pro player, ragazzi Raga, questo passa 20 ore al giorno Su 24 a giocare a Gang Beast Guardalo, guardalo Non ci sono i tornei di eSport di Gang Beast? Ma cosa sta facendo, ragazzi? Li vincerebbe Vuole buttare giù i container Vuole buttare giù i container Sì, sì, sì No, ragazzi ce l'ha fatta Ragazzi È morto No No È vivo Io vorrei vedere Mio caro Gang Beast Potresti farmi vedere cosa sta facendo questo qua Noi lo vediamo, noi lo vediamo Io non vedo Non lo vedete lui, io lo vedo Io lo vedo, io lo vedo Io lo vedo Ah, è perché voi avete la inquadratura Aspectative su di lui Sì, su di lui, su di lui Raga Che hai fatto? Io non vedevo Quindi a un certo punto sono inciampato Ok Ok Bello Ragazzi Abbiamo iniziato col botto Che vi devo dire, ragazzi? È proprio emozionante Ringo il ring Si dura 20 minuti Ma poi perché il ring, no Per intimidare Bellissimo Allora, andiamo Allora Ok Ok Venga con me, signor Rosa Ma perché con me, ragazzi? Quanti siamo in totale? Raga, mi stanno puntato giù Che vuoi? Pelatone che non sei altro C'è un pelatone maniaco L'ho visto il pelatone Lo picchiamo col pelatone Che mi da fastidio solo a vederlo Pelatone, panzone, via Ah, tu sei rosso Sì Infatti mi devi lasciare in pace No, no, no Lasciami stare Lasciami stare Vincchia il pelatone Raga, il pelatone mi stava molestando Ma cosa, non è vero? Vai Marci Lo denuncio Non me, non me Eh Marco, non è facile Stef, difendimi e butta giù il pelatone Vai No Mi sono Mi sono lanciato giù da solo Allora, il tipo punk Il tipo punk è fuori Questo sta dicendo tregua No, pelato, niente tregua No, devo buttare giù il tipo punk Prendi il tipo punk, brava Non riesco a prenderlo Vieni qua Aspetta, vieni con me Aspetta, ci stiamo un po' incastrando, ragazzi Vieni con me Mollami Ma perché C'è un altro maniaco qui Perché quello è fermo, raga? C'è un altro pelatone maniaco Forza Andiamo Aspetta, che succede? Ce l'hai ancora con quello là? Sì, sì, sì Raga, ma è FK Addio, per FK quello con la grezza Oddio, per il ma che volete ho fatto fare? Non lo so Perché ho saltato pure io Quindi mi sono andata allo sprint Più c'era Mi molli Abbiamo fatto un propulsore No, io ti distruggo Marco, ma buttalo giù Eh, non so come si faccia Ah, ma si può cambiare la visuale tra giocatori Raga, siamo dei polli Con il tasto sopra Il tasto di sinistra R di sinistra, no? Ma Marco Non so come si chiama Marco, ma riesci a buttare Quello sopra di sì, Stef Allora, lo chiappi con due braccia Ok Poi lo devi sollevare E come si solleva? Eh, con il tasto Per saltare Che non so perché io sono con il joint No, sei con la tastiera, Stef Eh, aspetta che prendo questo Stai bambando Tagli una testata È stato bello Ragazzi, se vince il viola Perché è FK Io mi incavolo che non avete idea Polizia Siete poi tutti fuori Ve lo dico io Mi date una mano su come alzarlo, per favore Io non lo so O come non glielo spieghi? Lo sapete voi? Io non lo so Devi alzare le braccia Alzare le braccia Con la Y Eccolo Questo è Aspetta, ok E poi salti e lo butti giù Bravo Ma scusa Ma questo è morto Sì, era proprio feccato Questo è morto proprio Io non lo contavo come giocatore Comunque la morte di stanza sarà più bella Ah, infatti non c'è più, meno male, raga Esatto, non c'è più Boha Ah, ok Nella vinto una e se l'è andato Ok, era soddisfatto Vai È il momento Ho finito le sue 20 ore al giorno su Gamebit Però c'è il pelato Il pelato c'è ancora Ciao, tenetevelo voi Ma anche lui è FK Ma ci stanno rifando Non è FK in realtà No, no, no Non è FK Oh, ma cos'è? Raga, si cade qui Ok Raga, voglio andare via No, mollatemi No, Fere, calma, eh No, vai via Sei tu che mi hai risata D'accordo, vai via Che sto dormendo Buttiamolo giù, buttiamolo giù Fere Non rompere Prima mi hai buttato giù tu Devo riprendere il mio capello Guarda Poi come fai No Che è successo? Io non ti rivolgo Mi più la parola Ragazzi Vorresti un capello Guarda Io non ti vedo neanche Stef Sono lì che È invenita L'ho fatta un po' a sapere Ma non volevo fare Quello bruttino Non volevi buttarti pure tu Infatti è stato il karma Mark È stato il karma Qualcuno può tirare un missile A Marci Grazie Guarda che poi Prima o poi crolla qualcosa Una monetina I tasti RL Allora Ok E io cambio le visuali E quindi vedo chi mi pare Allora Ti chiedo Stef adesso Signor Marci Raga dai Devi saltare e venire qua No tu devi saltare Io non so Lui è nel posto camperoso Mi raccomando Ma io non so Come ci sono arrivato Qua capisci Qua è un problema No no Stef Affoghi Non mi interessa Guarda Mamma Stef Mamma mia Stef Non mi interessa Anche lui si è fatto 20 ore al giorno Su Gang Beast Chi vince Chi vince Sì Ma non ci credo Mi è saltato in testa Mentre stavano affondando L'hai ti visto C'è andato proprio I pelati galleggiano È quello il problema Esatto Sì sì Guarda adesso siamo solo in quattro Il treno in the face Vedrai Oh no ma è questo treno Sì è questo Non è la metropolitana Correte Qua si corre raga Come si corre? Si salta il maschio Si si cammina Sì si salta Ok Allora Calmi Quindi Marche Tieni Raga mi ha schiacciato il treno Volevo andare nella parte di fronte Non mi era accorto che c'era un buco Esatto Proprio lì Marci È proprio lì Marca È il buco dove sta cadendo No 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 Sì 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 Proprio quello ragazzi Ciao Steph Sono aggrappati lì Sono aggrappati lì No Alzati Marcolino Non vedo niente Mi faccia vedere Ho paura Ti dovete finire questo treno In un dirupo Dove ci porterà? In un burrone Oh stavo per cadere Marca è dato? No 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 Grappati Marcolino No Sì sì Oh non è morto? No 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 È morto Guarda Marci Marci Guarda Marci Marci È caduto Andata così Marci no no È dato Eh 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 sì Eh sì Allora Io ti ricordo Ti ho aggrappato Ti stavo per far volare Guarda Io non ho parole Ho visto il mio personaggio Cadere Camion Bellissimo Bello Vai Non mi ricordo come ci si abbassa Io pensate voi Allora Steph Con calma qua Sì no Infatti pensiamo a sopravvivere Per favore Stavo per cadere giù da solo Ci credi? Ma Marci È caduto giù da solo Marci Marci Io non so Marci Sei caduto? Sfere l'abbiamo trovato Esatto Non lo dirò mai Ragazzi io non ho Tanto poi Steph Non glielo posso neanche dire La tastiera È l'unico Io non me la sede di dirvi Quello che è successo Sfere si può anche strisciare Guardaci No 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 Battere Ciao Sfere Battere Dai falla vincere No No Oh Raga è stato schiacciato Pareggio Come è fatto a cadere da sola Perché pensavo fosse finita la partita Come è fatto a cadere da sola No Era schiacciato dalla camion No No raga Questo è un cheat No ragazzi Era morto Ha dato il punto a Marco Ha dato No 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 Era una prima L'industria è un tripacana Mi è andato fuori fuoco Prendimi fuoco Ciao scusa Niente mi è andato fuori fuoco la webcam Sarò fuori fuoco per sempre Vattere via Io scavo Altrida tutto vinco io Allora Lo so che tu sei affrezzato altrida tutto Aiuta Io campero Capiamoci perché C'è da prendere Steph Fere no no Fere no Fere Fere no Fere no Tregua Sì No La coda mi sta incaffando Ma mi hai imparato Marci No Forza Ok Arrivo No ragazzi Allora Io me ne vado Fate bravi Addio a tutti Ciao me ne vado Vieni Steph Vieni qua Cosa vuoi Eh Scenziato schifoso Vai mio pelatore Ti porto giù con me Te lo giuro SMI Bocchini Ti porto giù con me Non mi staccherò mai No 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 Sviati Marconino Sì Sì prendi Fere adesso Allora No Fere no No Fere no Dai Su Steffino Su Su Questa è una risa Infinita tra due Ok Ok Dai Lasciutemi Fere è venuta Fere è andata No raga Oh la È un retturo di Steffo Sì Sì Basta Bravo bimbo Bravo C'è di quasi Riprovaci Sarai No Marco Aspetta Marco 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 No non ci credo Subisci No Marcelli testata Bravo Marcelli No Marci no Ma io non ci credo Ma io non ci credo A quello che fa succedere No Oh Dio Sono molto arrabbiato Fere mi perdoni Comunque ragazzi Io su Gangbiz Sono troppo più forte di voi Mi dispiace Cioè non ce n'è Guarda si dice da solo Che presuntuoso Eh Fere non ce ne può Raga Facciamoli vedere a chi è più forte No Tutti che non trovarci Eccoli Guardali E niente Io sto qua Ciao Allora Io sto qua a esultare Vi guardo dall'alto eh Io vi ammattzo tutti Fere come in cattività Ragazzi Sto ascensore L'abbiamo già smontato Bravo Marci Io sono più forte però Ho proprio una marcia in più Tu che hai capito No io sì Sono il migliore Che cattivi Non ci posso fare niente Eh sì Proprio quello Io vi guardo dall'alto eh Dai Marco Buttati giù E fai qualcosa Mi sto buttando giù Guarda Dai No però lui è proprio Questa è la risa di strada C'è un infame Non è perché hai fame Oh cavolo Occhio Ragazzi è veramente piccolo Sto ascensore Guarda Fere Guardate come sta Fere ti stacchi un attimo No non mi staccherò mai Chi mi butta giù Viene giù con me No Fere Dai ma Fere Io l'ho detto Che chi mi butta giù Io non ho parole Non ho parole Io non ho parole ragazzi 2 a 2 Marci 2 a 2 Si gioca all'ultimo Vinci che fa 3 Marci Dirigibile La prima vittoria è arrivata qui ragazzi È sull'ala Il moscerino In un orecchio E cadi da solo Fere Fere Devo uccidere Steph Ma perché Perché sei in vantaggio Insieme a Marci Quindi Marci pensa a Marci E io penso a te Dai Fere Ognuno è seppolita Marco ma faccio Non vuoi perdere tu Io non Tu non devi vincere Oggi tu sei stato cattivissimo Quindi Tu oggi perdi Per mano mia Vieni qua Vieni qua Non mi staccherò mai Ma tu sei Tu sei proprio Grazie Fere Ho vinto Oggi Marci Ho vinto io È tutto nelle tue mani Fere Io rimango lì Comunque Marco è scandaloso A chi si tanca prima Steph No Marco è stato cattivo lì eh No Io non l'avrei fatto così Allora Non lo sanno loro Ma io oggi mi sono vendicato Per tutte le cose Sì di un video che è uscito un mese fa per loro Fa niente Fere Attenzione Attenzione è tornata Arminata Sei redimata Fere 1v1 Va bene Va bene Ho preso il cappello Ho preso il cappello Non ci posso dire Valedetta schifosa col cappello Lui c'è il cappello per citare Ho preso il cappello Vedi qua Arminata No Lanciati Fere sei tutti noi Sei Per io credo in te Dai Mamma mia ragazzi Vuoi andare che si chiude la zona No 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 Ma dai ma che cos'è Ma non può un essere umano far quella roba Un gatto Maledizione Porca miseria se l'ho uccido Porca miseria se l'ho uccido Dai Vieni qua Sono in vantaggio da tre ore Non mi interessa Pur di non farmi vincere Lei vince se la canale devo vincere io Dai Fere No Vai Brava Fere Bravissima Sì No Mamma mia Raga mi butto giù Lo porto giù con me Lo butto giù Io non ci credo Ragazzi Ragazzi È così orribile Fere l'ha combinata E adesso secondo me c'è metropolitano a sicuro Fere ha fatto una marcata Guarda Era infinito raga Dove Qualcosa Faro No faro no raga Faro no Cioè giochiamo qua Io Questa la vince Marco Io salgo sul faro Io sì la vince Marco questa Me l'ha detto ieri Ma l'ha detto Allora Allora vediamo un attimo come gestircela Scusami tu però Oh No Marce fuori Il cappello Marce fuori Raga non c'è il cappello Io sono fuori perché mi sono aggrappato al cappello di stessa Ah con su dei colori scusate Ah Allora Fere Fere aspetto Vai Fere ricordati che lui ha due Fere Ma preferisce che vinco io non te Io butto giù chiunque No No Infatti vai giù Uno uno per chi vince Vai uno con te È giusto così però Marco È giusto così Te la devono contendere loro Dai ragione Guarda eh Guarda eh Se mi fa arrabbiare Ma guarda eh Ma guarda eh Ti distruggò Ma che tra gli arti C'è c'è un silenzio No No È in ASMR da Marce Eh Io avevo vinto No È stata una bella vittoria ragazzi È da dire No il video è finito No aspetta Non c'è l'altro Fere ha vinto No no Cosa video ha compito Ciao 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 Ciao